Azul akk fell-awen, azul i wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul i wid i ɣ-iḥemmlen. Azul d aḥmayan. Comme d'habitude, akkagi ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Ad d-ninit. Ad nehḍer ciṭuḥ akkagi. Donc, comme d'habitude, aql-aɣ di lexla. Eh oui. Ḥaca lexla ad tekksen cwiya lxiq. C'est un plaisir ma tiliḍ akka di lexla. Sincèrement, c'est beau, c'est, voilà. Donc, azul akk fell-awen, azul i wid ɣ-iḥemmlen, wid ɣ-d-ittabaɛen. Azul d aḥmayan. Nebɣa kan ad nqeṣṣret akka ciṭuḥ ensemble. Donc, ad wen-d-sekneɣ kan belli aql-i ddaw yiwet ttejra, annect n leɛǧeb. Ad tettwalim ciṭuḥ kan n yiṭij i d-yettɛeddayen. Mais sincèrement, c'est un plaisir. Un plaisir ad teqqimeḍ, allez, ad teqqimeḍ di lexla weḥd-k, ad tekkseḍ lxiq. Donc, azul fell-awen. Bɣiɣ ad nekmaṣi s yiwet lḥaǧa kan akkagi, rapidement, qbel ad tt-nettu. Donc, في كثير من الأحيان نجد هذه الفتحات موجودة، فتكشف عورة المرأة. هذه عندنا كذلك الملاءة، وإن كانت فضفاضة، إلا أن في كثير من الملاءات نجد هذه الزينة، هذه الزينة، ونجد كثيرا من الملاءات كذلك فيها هذا التضييق، تخصير، يعني تكون مخصرة. كذلك بعض الحجاب، يعني، وهذا من أغرب ما رأيت من الحجاب. هذا الحجاب تلبس المرأة، هذا اللي احنا نسموه الفيزوا والكولون مع هذا اللباس، ثم تغطي رأسها، وإن نوقشت في الحجاب تقول لك: "أنا الحمد لله راني مغطية راسي"، وكأن الحجاب هو غطاء الرأس فقط. وقس على هذا، توجد نماذج كثيرة يحدث صوتا تلفت به أنظار وأسماع الرجال. كذلك من الأخطاء كذلك التي ترتكبها المرأة، يعني، إحنا بعض الأحيان كذلك تكون متحجبة ومتجنبة وكل شيء، إلا أنها تتعطر عطورا، وقلنا أنه من شروط الحجاب الشرعي أن لا يكون معطرا، فتجد هذه، يعني، تمر عليك مع أنها ربما تكون متجلببة وكل شيء، يعني، كل شيء مستوفية لشروط الحجاب، متحجبة، إلا أنها تمر عليك برائحة تشمها من مسيرة كذا وكذا. هذا حقيقة الأمر. Voilà, awen-iqqar, ilaq ad tessraḥ ad yaẓan. Awen-iqqar tameṭṭut ma akken telsa lḥiǧab, ur ilaq ara ad texdem, ad tɣumm akk iman-is, tidi, ssiɛqa, yiwet rriḥa, ad teṭṭeɛṭeɛ, surtout daxel lbis neɣ deg ufurgu. Awen-iqqar, ilaq ara ad texdem rriḥa. La yaǧuz. Ahan d acu tura, yerḥem baba, kumenti-yi-d tura, Muḥemmed-agi neɣ Lislam-agi, est-ce que en Algérie i d-ilul? Bɣan ad uɣalen d inselmen, mieux qu'inselmen, anda nniḍen. Ar nettwali acu xeddmen. I l'Arabie Saoudite, axi Muḥemmed-agi-nsen, l'Arabie Saoudite i yemḍel. Wellah, aytmaten ma ṭṭfen si ccedda, akka tt-ṭṭfen les hypocrites-agi algériens. La preuve, c'est des vrais voleurs. Des vrais voleurs. Ad wen-d-iniɣ acuɣer. Ẓret aytmaten, non. Qu'est-ce que je voulais faire? Amek akken tura, voilà. Tagi. Xeẓret les prix n l'Algérie akked Lmerruk. Les prix de l'avion, hein. Ẓret bien comme il faut. Ad wen-d-ɣreɣ ciṭuḥ. Alors, ad tettwalim. Hata. Alors, ma truḥeḍ Paris alamma d Weǧda, c'est 269 euros. Paris-Alger, 609 euros. Le retour Alger-Paris, 255 euros, 285 euros. Donc, le total ines d tawaɣit. Lmerruk, mi ara d-tuɣaleḍ, 104 euros. Acu kan, ad nwet amek ad tt-id-nesban mliḥ di Facebook-agi. Voilà, akkagi ad d-tban bien. Attan. Alors, le total pour Algérie. Acu kan, bac ad stabiliser wagi. 867 euros. Le Maroc, aller-retour, 378 euros. Ruḥ tura wet-as ad tesker. Init-iyi-d tura anwa i d amakar. Aha, ah. Tura lukan ad s-nini d la qualité kan ara iruḥen en Algérie. Ɣlay, ilaq d la qualité kan, lɛibad-nni lɛali kan, lɛibad-nni yesɛan iṣurdiyen ara yettruḥun ar tmurt. Mais les Algériens akked lxamǧin, acu la qualité yellan? Xemmasen la quantité meqqar, puisque kif kif-iten akk. Kif kif-iten, ulac wi yelhan deg-sen. Diri-ten akk. D ixeddaɛen akk, d imakaren akk. Donc, voilà, c'est une catastrophe. C'est une catastrophe. Mačči naturel, mais voulu, catastrophe voulue. Xedmen-tt-id nutni, xelqen-tt-id nutni, awet-as ad tekker tura. Ad nuɣal kan kra n leḥwayeǧ nniḍen. Ad nwali, ad twalim kan daɣen takit lekdub, les journalistes, des journalistes i yeskiddiben, au lieu ad ceɣlen, ad hedren tidet, ad ttixren i lekdub, nutni ara skiddiben. Yiwen ad sen-iqqar Ferḥat neɛreḍ-it-id, yiwen ujurnalist algérien s-iqqar, yerna s trumit i yeskiddib, s-iqqar neɛreḍ Ferḥat plusieurs fois la chaîne bac ad msefhamen. Alors que Ferḥat il a démenti ça. Muqel ay atmaten anda wwḍen warraw-nneɣ. Amek qqaren Lezzayer Lǧadida. Tura winna, partajim-aɣ live-agi. Ncallah ad leḥqen ar imawlan-nsen. Lmuhim, anan dayi deg Tichy, Tichy centre. Dayi deg Tichy centre. La protection civile. Anan dayi deg lebḥer. Anan ɣur-sen waḥed 5 yyam ttentyaren dayi. Qqaren-ak nerwel deg yexxam. Ana c'est des jeunes d imeẓyanen. Lmuhim, ncallah ad awḍen. Donc, ay atmaten, partagit, partagit mliḥ, mliḥ. Arrac-agi, atna di Tichy, ur neẓri ara wi ten-ilan. Ugin ad d-inin même wansi-ten, qqaren kan belli nerwel deg uxxam-nneɣ. 5 yyam ayagi msakit, c'est des jeunes d imecṭuḥen, c'est des adolescents, rewlen deg uxxam, soit d l'échec de l'étude, soit d lmizirya, soit y a aucun espoir fell-asen msakit. Donc partagit ad imawlan-nsen ad ten-id-ɛeqlen, ad ten-récupérin. D lɛib fell-aneɣ ad nettaǧǧa arraw-nneɣ akkagi, d lɛib ameqqraḥan. Ur tettpartajim ara diɣent, bac akken ad yaweḍ lexbar ar imawlan-nsen, xaṭer alors, ma d aynat, ma d kunwi a xawa xawa, mazal-iken xawa xawa, walit acu wen-xeddmen i xawa xawa. Voilà. Ha-t-an xawa xawa. Ha nesserɣ-awen drapeau-nni-nwen. Ha-t-an xawa xawa-nwen. Ha-tt-an tayeḍ diɣen xawa xawa-nwen. Yerna tettruḥum tettwalim, txeddmem-as les j'aime. Ha-tt-an. Ha-ten-ad. Ha-ten-ad. Ha-ten-ad xawa xawa. Voilà. Agi d xawa xawa. Tura ma tebɣam ad takim, ad tettwalim d acu iḍerrun. Ama ɣef dderya-nneɣ, ama ɣef laṣel-nneɣ, ama ɣef drapeau-nneɣ. Ma tebɣam ad tuɣalem am kra n terbaɛt, yiwen uqcic n Ssaḥel, yiwen uqcic n Ssaḥel, gma ad d-ikker d rregmat, d rregmat, Ḥmed Aberkan, yettmenasi tiḥdayin i d-issalayen i TikTok. Alors, nekkini, tout est enregistré, il a menacé même i leɛca yiwet teqcict, nni-as ad tẓer d acu ara kem-yaɣ mi d-tessaliḍ Ḥmed Aberkan. C'est la première fois d-uliɣ ɣer ɣur-s teqcict-nni, ur ẓriɣ ara belli txeddem les lives, parce que ufiɣ-d kra n werbaɛ, ufiɣ-d Murad, c'est un pianiste, yettali-d akk les lives akk nettqeṣṣir, nemyussan akkagi rkul, ma nettat, c'est la première fois, yerna nettali à cause des sujets, mačči à cause n tlawin. Sɛiɣ tameṭṭut d tamelḥant, ça me suffit. Sɛiɣ dderya, ça me suffit. Je suis pas là, je suis pas un coureur de jupons. Asmi nettkuri, asmi nella di coureur n jupons, ur ɣ-yessin ara wagi. Alors, ad wen-d-iniɣ kan, walit d acu le sujet. Aseltas-a. Acku ayen akka. Exprimer. Yebɣa yesɛa awal ad t-id-yini. Bon. Keččini, par exemple, à Mourad. Tu me poses des questions, je te réponds. Avec toute honnêteté. On est d'accord. Nekkini, ad poser des questions, ad répondre. Est-ce que keččini tzemreḍ ad weltma-k ad d-yini Ḥmed Aberkan i live? Nekkini, à partir du moment ad iẓer d weltma-s n Murad, ad tt-id-saliɣ, ad tqeṣṣer yis nuit blanche. Parce que ẓriɣ ad tt-iqader, parce que yeẓra d weltma-s n Murad. Voilà. À partir de... Amek? Atan daɣ, ruḥ, ttxemmimeɣ kan ɣef weltma. Ay wallah. Dans ce cas, oui. Il faut pas, à un moment donné, à Mourad, il faut pas. Ala, ur teqqareḍ ara ttekleɣ fell-as. Non, mais allô, mais tu les là, est-ce que voilà, est-ce qu'il a parlé de quelqu'un? Alors, il a, est-ce que voilà, je sais qui il est, je sais, j'ai vu ses vidéos. Il voulait monter pour exprimer une idée. Du moment que Kenya, j'ai instauré le respect des lives, chacun se respecte. Chacun se respecte. Lukan i twala ur d-yuli ara bac nehḍer-d ɣef lfeṭṭa, iwwi-d awal ɣef lfeṭṭa, nehḍer-d ɣef lecɣal-nni, les cadres-nni, iwwi-d awal ɣef annect-nni. Il a d awal-is, on était là, on a discuté, c'était une discussion tout à fait normale. Nekkini, celui-ci, en tant que personne, il voulait parler, c'est tout. Après, moi, j'ai instauré le respect, je suis pas n'importe qui. Lukan i twala belli, après sa personnalité, ça ne me regarde pas. Lukan i twala belli il prend qu'il a des salades. D'ailleurs, il a vu qu'il y avait des commentaires contre lui. En aucun cas, il a dit un mot akka Murad neɣ ala. Il a dit une insulte. Ah, kemmini ḥqer. Ikfa-d awal-is, iruḥ. Tu sais, nekkini ssuliɣ-d Ḥmed Aberkan-agi live-inu, ssuliɣ-d plusieurs fois live-inu, ssuliɣ-d waqila deux fois neɣ acu, ssuliɣ-d Masira, ssuliɣ-d hedreɣ yid-sen. Ṣafi tezwareḍ-iyi ɣur-sen ihi TikTok. Ssuliɣ-ten-id hedreɣ-asen, j'ai essayé de raisonner. Sur un moment donné, il donnait des exemples mauvais. Ça veut dire, les vidéos n Ḥmed Aberkan, des vidéos vraiment vulgaires, il n'y a pas d'un truc intéressant. Asma, di les vidéos n Ḥmed Aberkan, ad tafeḍ yiwet la vidéo i d-yeqqar, asmi ihedder la. Déjà, déjà, regarde, écoute, écoute, écoute. Regarde, dagi nehder, fkiɣ-d lɛeqliya-inu, ur d-rdimeɣ ara. Nniɣ-d belli theddrem d Ḥmed Aberkan, et cetera, et cetera. Xalas, fiɣ keččini, entre parenthèses, keččini akked nekk. Asma, yaxi tfehmeḍ ayɣer i k-ssurdin, ur k-iɣaḍ ara lḥal. Fehmeɣ ay ḥaǧ, ẓac, ma Murad neɣ. Sfehmi-d kan lhedda. Markiɣ-ak-tt. Markiɣ-ak-tt. Voilà, donc ça reste entre, voilà. Ça veut dire, ça veut dire, nekkini yellan gar-i yid-k, yellan gar-i yid-k à partir de là. Voilà. Ça reste à régler après. Mačči donc, voilà, mačči live-agi-ni. Donc, ça reste à régler après. Voilà. Par exemple, ssurdin-ini neɣ bloqué, c'est un manque de respect. Donc, voilà. Xaṭer autant que d-yessexṣar yiwen di lehdur, ssurdin neɣ ad tblokiḍ. C'est un manque de respect. Ça veut dire que Non, tu provoques une personne, non, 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 non. Non, non, non. Ah, tu provoques une personne. Alors, c'est la dernière fois que tu devais me faire ṭṭiḥ s yemma-s, ad ak-d-iṭiḥ s yemma-k. Non, non, non. Akka i teffa la dernière fois, neɣ ala? Akka i teffa la dernière fois di live. Je pense que je vais couper le live. Atan commencé, atan commencé, ṭeyyeḥ-iyi. Wagi tura isem-is Meǧǧan n Ssaḥel. Kini, je vais lancer un appel i yessetma-s, i wayetma-s, i la famille-ines. Aqcic-agi, ad wen-d-iniɣ la vérité. Il a dépassé les bornes des limites. Bon, la plainte, elle a été déposée. La vidéo-agi tettwalim-tt. Je l'ai enregistrée, mačči une fois neɣ deux fois ihedder akka fell-i. J'ai enregistré akk les commentaires n wasmi commencé ireggem-iyi-d à cause n yiwet lḥaǧa, parce que ilaq ad d-wteɣ i teḥdayin iceṭṭḥen. Kini nniɣ-asent-id plusieurs fois, ttruḥuɣ ara ar ixxamen n medden ad sṭebṭubeɣ, chacun représente lui-même. Yerna s-t-id-ɛawdeɣ ass-agi, Ḥmed Aberkan ne représente pas la Kabylie. Ḥmed Aberkan ireprésenti iman-is, même pas tafamilt-iw nekkini. Représenti axxam-iw nekk, lwacul-iw nekk. Ama ṭeyyeḥ, ama ṭeyyeḥ, ur k-iɛǧib ara lḥal, ne viens pas voir mes vidéos. Personne ne peut représenter ta Kabylie. En plus, bac ad treprésentiḍ la Kabylie, neɣ bac ad tdéfendiḍ kečč la Kabylie, ɣef Ḥmed Aberkan iṭeyyeḥ, neɣ ɣef Masira, neɣ ɣef teḥdayin ceṭṭḥent, ruḥ wet ar lǧib-ik. Ma ad twaliḍ d acu l'identité-inek. Ruḥ ad tdéfendiḍ iman-ik, asmi ara d-tawiḍ l'identité-inek, la carte d'identité, nnekwa, d nnekwa. Asmi ara d-tawiḍ nnekwa-inek s teqbaylit neɣ s tmaziɣt, ass-agi la carte d'identité-inek, tu n'es pas kabyle, et tu n'as pas le droit de parler, neɣ de défendre, neɣ de dire que wihin ay yessexṣer la Kabylie, neɣ ay yessexṣer la Kabylie, d timital-ik keččini, ay yir la race, wagi qqaren-as Luṣif, Luṣif Gwinat. Di TikTok, ad awen-t-id-mleɣ. Ad awen-d-mleɣ le portrait-ines. Imarki iman-is Luṣif, ma tecbaḍ kečč Luṣif Ḥamani. Ad tt-nger, ur d-qqareɣ ara ɣef imawlan-ik, parce que imawlan-ik nnan-iyi-d d acu-ten. Ur hedṛeɣ akk d imawlan-ik, ẓriɣ d acu-ten. Aǧǧet ara, nruḥ kan ad nadi dagi. Ẓriɣ amek akken i ttnadin tura, normalement, c'est facile. Bon, hop. Je sais pas comment on fait. Hop. Non. Luṣif, ya. Luṣif, akka i imarki iman-is, Luṣif. Ad wen-d-sekneɣ kan amek le profil-ines. Rebbi ad t-id-afeɣ ahat, parce que yernu xedmeɣ-t-id déjà une fois deg uyennat. Wagi tura, yewweḍ même imenasi taqcict-agi, as-iqqar ad teẓreḍ d acu ara yeḍrun yid-m. Aǧǧ ad waliɣ ma yella dagi. Non, mačči d wagi. Ur sɛiɣ ara xaṭer waqila akkagi, Luṣif Kabyle, waqila i imarki iman-is. Voilà, ha-t-an uṭeḥḥan tura. Ha-t-an tura mmi-s n leḥram-agi, d wagi ata. Walit-tt akk, ay atmaten, rǧu. Rǧu ad xedmeɣ akka la caméra. Walit tura yiwen uṭeḥḥan am wagi. Ha-t-a. Ula ad iruḥ ad yezweǧ. Ad iruḥ ad yezweǧ, netta yettblagi, Paris déjà, ur yesɛi la dar la dewwar, aucun avenir. Ha-t-a. Wayen ata am wagi tura. Ačenčun-agi isem-is Luṣif Semmani, netta mačči Semmani i s-qqaren. Wagi qqaren-as Medjani n Ssaḥel. Donc, imarki, ha-t-a. Wagi ay yettmenas akk tiḥdayin, ay yettmenas akk tilawin. Acuɣer ad tessaliḍ wihin, acuɣer ad tessaliḍ wihin, wihna la Kabylie, wihna akka, la Kabylie kemmi, yiwet am kemmini, ara k-qqareɣ, asmi ara tesɛuḍ la carte d'identité, ur tmarki ara s taɛrabt d trumit, ass-nni wi sliɣ-ak-in. Ukan d arumi ad d-iruḥen ad iddifendi la Kabylie, ad steɛṛfeɣ yes. Parce que isem-iw imarki s trumit. Lukan d aɛrab ad d-iruḥen ad iddifendi la Kabylie, steɛṛfeɣ yes, imi d keččini a rrxis. Ay agrud afuḥan, ay agrud amecṭuḥ. De toute façon, ur k-ittfat wara. Ur k-ittfat wara, ẓriɣ anda tettiliḍ i Paris, ẓriɣ kullec. Ḥerm yemma-k deg yemma-k ar d as-tendemmeḍ. Ad ak-mleɣ ma d kemmini ara itebɛen Dadda Mḥemmed Aberkan, neɣ d kemmini ara yessiwḍen Dadda Mḥemmed Aberkan. Axeṭṭu, ay yir zerriɛa, ay yir ccmata. Ha-t-an ay atmaten, nekfa-t-id akk, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.